Ā kōkō tonu ake nei ka riro mā Ōtautahi tētahi o ngā whakataetae nui rawa o te ao e whakarewa ake. E hia miriona tāngata ka mātakitaki i ngā tākaro o te whakataetae kirikiti o te ao kei Ōtautahi tō tātou tangata a Heta Gardner. Nō reira Heta, he aha ngā kōrero o te wā e hoa? Scotty, tika tau ka aro mai ngā whatu o te ao ki Aotearoa hei te pō nei, ā, i ngā hāora tata nei ka whakatūwheratia te kapu kirikiti o te ao, nō reira, ka muramura wā tātou whatu ki te tini ngerongero. Ā, tuia ki tērā ko wētahi o ngā kaiwaiata e kōkiri ana i te kaupapa, ko Hayley Westenra tētahi, ā, ko te rōpū rā a Solomio anō hoki tētahi, anei wētahi o ngā manu korohī, ngā reo korokī o te kaupapa. Engari tuia ki tērā ko ngā āhuatanga, ko ngā taonga o Tāne Rore o Hinerēhia hoki ka kitea e te ao. Te Māori ki te ātamira, ki te ao. Ahako e mōhio ana e ai ki te kaikōrero, te piliona tangata e mātakitaki ana, oh, kei te pai tērā, me mōhio te ao whānui kei konei te ao Māori e ora ana. Koinei nga rōpū matatini e toru nō Te Waipounamu, he hunga kua waea pai ki te tukituki ki a rātou anō, engari mō tēnei kaupapa ko te mahi tahi te karanga o te rā. Hei ngā hāora tata nei ka haruru tēnei ātamira i te takahi o ngā taonga Māori. He tau nui kai te haere mō tēnei hunga, ko rātou ka pōhiri i te marea mō te matatini. Ēngari he taumata anō tēnei, kei te whakapaetia ko te tini miriona tāngata ka mātaki i te whakatuwheratanga nei. Ā, he āmaimai kei te pito o te puku o ētahi. Yeah, he wiriwiri i reira, engari, ā, i te mutunga o te rā, ā, ko te tū hihi i roto i ngā āhuatanga o te ao Māori, ā, e kore, e kore wiriwiri i tēnā āhuatanga. Koinei tētahi o ngā hui tino kaitā kua tau mai ki Ōtautahi, E whā tau ki muri i tangohia ngā kēmu o te Kapu Whutupōro o te Ao o Ōtautahi i muri mai i ngā rū whenua. Ināianei kei te kimo mai ngā whatu o te tini ki konei, ā, he haepāpā nui mō ēnei kapa ki te whakakanohi i te iwi Māori whānui. He haepapa pai tēnei kia whai wheako tātou ngā kapa e toru. Ahakoa aua taumahatanga, kei te mōhio pai tētahi o ngā kaihaka, he oranga pea ka toko ake mō te taha whakataetae. Ka kite te awi i a koutou, ka kite hoki wērā atu rōpū matatini, nō reira ka tuku koutou i te wero, ka tino eke kia mataku rātou mō te matatini? Ā, koira te whāinga pea. Engari mō nāianei nō rātou pū te ātamira. Nō reira, he mārama te kite he maha ngā āhuatanga Māori ki roto i ngā whakaritenga, ā, katahi anō tētahi o ngā kaiwhakahaere ka kōrero muna mai ki ahau me te kī, ko te poi tētahi o ngā taonga ka kaha whakamahia, ka kaha whakanuia i te pō nei. Nō reira, he mārama te kite he kaupapa nui kei te haere. Tika tonu tēnā kōrero Heta, nā, he aha te whakahirahiratanga o te ipu kirikiti o te ao ki a tātou o te ao Māori? He tika te kōrero Scotty, kāore a Ngāi Māori i te tino mātaki i tēnei hākinakina i te kirikiti, engari kia mōhio tātou ko te whakapae ia he 2.4 piriona ngā tāngata ka mātaki i tēnei whakataetae, 2.4 piriona. He nui ake tērā i te kapu whutupōro o te ao, he nui ake tērā i te Super Bowl, he nui ake tērā i ngā taumāhekeheke o ngā whenua here ki Ingarangi, Nō reira, he oranga nui kei reira mō Ngāi Māori i te taha pakihi, ā, nā te ūnga mai o te tini ki Aotearoa. Nō reira, kei whakamā tātou i te mahi a tō tātou kapa pōtae pango, nē rā? Pēhea te pakari o te kapa pōtae pango i tēnei wā, Heta, he aha te whakapae mō rātou? Scotty, ki te hanga nei, kāore tātou e whaka, e, e, e whakamā kei te pakari te haere o te waka ā, i tēnei, i, i tēnei wā, ki te hanga nei, ā, ka eke pea rātou ki ngā whiringa whāiti, ā, ki te tae ki taua taumata mā te wā e tohu, ā, ki hea ki tua o tērā. Ā, tuia ki tērā he, he āhuatanga pōuri pea kāore ngā uri Māori a Jesse Ryder rāua ko Doug Bracewell, ā, i whai wāhi ki te tīma, engari ka whai wāhi, ā, ki te tāwhiri i te haki Māori e te koro, e te korokē rā nō Ngāi Tahu a Shane Bond, ā, ko ia tērā, ā, māna taua kaupapa i pīkau mō Ngāi Māori. Ā, nō reira, kua tata tae te wā, Scotty, kei te hihiko haere te ngākau, kei te mau au i tōku pine. Haramai he āhua. Tēnā koe Heta, ngā mihi nui ki a koe ēnā whakamārama.